ʻA faʻaroʻo iāna. Tē tītau marū atu nei te autahi nō te Mesia, ʻoia hoʻi la communauté du Christ, ʻia ʻōtopa atu ana, ʻia faʻaroʻo ʻoutou ia Iesu Mesia. E haʻapiʻiraʻa teie nō te ʻīraʻa o te ʻevaneria a Iesu Mesia, e te aoraʻa nō te reira i tō tātou nei anotau. E nā te Fatu tātou e haʻamaitaʻi, ʻa faʻaroʻo ai tātou i tāna ra mau parau. ʻIa ora na tātou nā roto i teie taime i tō tātou fārereiraʻa i roto i te here e te aroha o te Atua, tei tae mai i roto i teie nei ao, e tae roa i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha mai roto atu i te autahi nō te Mesia, tae noa atu i te aroha o tō tātou Fatu ra ʻo Iesu Mesia, i ora ai tātou i teie mahana. I roto i tā tātou manaʻo tumu nō teie mahana, i roto ia i teie parau ē, ʻāfaʻi i te parau-tiʻa. I roto i tā tātou ʻīrava nō teie mahana, i roto ia i teie parau ē, Isaia i te pene 42 i te ʻīrava 1, tae atu i te 19. Te upoʻo parau, tē parauhia ra, tē faʻaʻitehia ra te maitaʻi o Iesu Mesia. I roto i teie parau, tē hinaʻarohia ra e faʻaʻite i teie parau. Mai te mea ra, tei niʻa iho te Vārua o te Atua iāna, i te ʻāfaʻiraʻa i teie mau parau. Te mau aha i te paruparu, nehenehe ā ʻoia e faʻatiʻa i te reira, ʻaita ʻoia e faʻaʻore. Rave rahi atu ā te mau parau faufaʻa i roto i teie taiʻoraʻa. I roto i teie taiʻoraʻa, tē parau nei te parau ē, tē tīaʻi nei te mau fenua atoʻa i tāna ture. I roto i teie parau, tē parau mai ra Iehova ē, ʻo vau hoʻi tei hāmani i teie nei ao, e i te ʻite i te mau mea atoʻa, e nehenehe ai te taʻata e ori haere i roto i te Vārua tāʻu i hōroʻa i roto ia rātou. I roto i te reira, tē parau atoʻa ra teie ʻīrava ē, i roto i teie faʻaoraraʻahia te matapō. Nō reira, ʻua ʻite tātou ē, ʻo vai teie taʻata e parauhia ana i roto i tā tātou ʻīrava, ʻo Iesu Mesia ia, e nehenehe ʻoia e faʻaora i te matapō. Te feiā tei pārahi i roto i te pōiri ra, e nehenehe ia rātou e ʻāfaʻihia mai i roto i te māramarama. Te piti o te parau, terā ia parau ē, i roto i te oraraʻa, teie mau feiā, tei roto rātou i te fare, te vāhi faʻatītīhia rātou. E nehenehe rātou e faʻaorahia nā roto ia Iesu Mesia. Te piti e te toru o te parau, terā ia oraraʻa i roto i teie parau, nō te faʻatītīraʻa. Tei roto i teie parau ē, tei roto rātou i te fare tāpeʻaraʻa. E nehenehe atoʻa ʻo Iesu Mesia e faʻaora i teie feiā, iritihia mai rātou, ʻia ora rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E nehenehe rātou ʻia parauhia, i roto i te parau a Iehova, i roto i te parau a te Atua, ʻia nehenehe rātou ʻia hīmene i te hīmene ʻāpī, ʻia ʻāpī tā rātou hīmene i roto i te pororaʻa i mua i te Atua, ʻia nehenehe ia rātou ʻia ʻite i te faufaʻa mau o te Atua i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei. Tē hinaʻarohia ra tātou e faʻafaufaʻa maitaʻi i roto i te parau tā te Atua i parau ia tātou. Nehenehe hoʻi ia e faʻaora i te matapō, faʻaora i te feiā i te faʻatītīhia, faʻaora i te feiā tei tāpeʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, nō te mea rave rahi te mau mea e vai ra i roto i tō rātou feruriraʻa. Iesu Mesia tei tae mai nō te faʻaoraraʻa ia rātou, ʻia ʻite rātou i teie oraraʻa ē, te Atua te Fatu o te reira. Iesu Mesia tei tuʻuhia mai i teie mahana i roto i teie oraraʻa, e nehenehe iāna e faʻataui i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha te mau mea atoʻa o tā tātou i ora noa ana, ʻeiaha te mau mea tā tātou i mātau noa ana. ʻUa ʻimi ʻoia i te hōʻē oraraʻa ʻia tae atoʻa te oraraʻa, ʻia ora tātou i te oraraʻa ʻoaʻoa, e maitaʻi atu ā, e ʻāpī atu ā i roto i te oraraʻa, nehenehe ai tātou e faʻanaho i tō tātou oraraʻa, ʻia au i te huru tā te Atua hinaʻaro, ʻia au i tōna hinaʻaro. Hōroʻa mai ʻōna i te ture, hōroʻa mai ʻōna i te parau-tiʻa, hōroʻa mai ʻoia i te parau mau. Mea nā roto mai ia i tāna Tamaiti, tuʻu mai e ʻoia i roto i teie ao, ʻia nehenehe ia tātou i ʻite i te mau mea atoʻa, e tei roto iāna te ora, e te ora o te māramarama ia o te taʻata i teie mahana. Nō reira, te feiā tei ora i roto i te pōiri ra, nā te Atua, e nā Ietu Metia i ʻāfaʻi mai te māramarama ʻia nehenehe ia tātou i ora. Mai te mea ra te pōiri ra ʻaita e hōʻē mea faʻahou i mua ia tātou. ʻUa tae mai Ietu Metia ʻāfaʻiraʻa mai terā māramarama. I roto i te mau vāhi tei roto tātou i te pōiri, te māramarama, ʻua ʻāfaʻihia mai te reira e Ietu Metia. I roto i te feiā tē faʻaea noa ra i roto i te parau nō te tītīraʻa, tē ʻiriti ra Ietu Metia ia tātou, ʻia māramarama, ʻia ʻite ā tātou i te mau mea atoʻa o teie nei ao, i roto i te hanahana o tāna i poiete. Tē nā ʻō atoʻa ra te ʻīrava, i teie nei hanahana, i teie ʻua hōroʻa atu e te tahi atu mau feiā. Nō te mea, ʻua māʻiti ʻōna i tāna Tamaiti, e hōroʻa ʻōna te reira, mai roto mai tāna Tamaiti i te ʻāfaʻiraʻa i te hanahana. E nehenehe te ora e tae mai i roto i teie oraraʻa tō tātou, i roto i teie fenua taʻatoʻa, i roto i teie ao, nō te mea nāna i poiete, e tuʻu mai ʻoia i te ora, tē ʻite ra ʻoia i roto i tāna mau tamariʻi ē, e aha te mea faufaʻa. Nō reira, e hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, mai roto atu te autahi nō te Metia e tae noa atu i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ora, ʻia ʻoaʻoa tātou i teie taime. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, e nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi mai. E aʻu mau hoa here ē, te mau mero nō te autahi o te Metia, e ʻoutou atoʻa na e faʻaroʻo mai nei, nā roto atu i teie nei poroʻi, fāriʻi mai tō mātou manaʻo, tē ʻī roa i te ʻāʻau mehara, uruhia mā te hōroʻa taeaʻe nō te Metia. Tē hinaʻaro nei mātou, ʻia riro teie taime nō ʻoutou, nō te faʻatupuraʻa te hōʻē ārea tīaʻi-turu, te ʻoaʻoa, te hau, e te here. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.